Tahukah kalian pada tahun 1975, Stanley Meyer dari Amerika Serikat berhasil menciptakan sebuah mobil berbahan bakar air dan mematenkan temuannya pada tahun 1990. Tapi kemana hasil temuannya sekarang? Begini kisahnya. Stanley adalah seorang ahli mesin yang sukses membuat sebuah penemuan yang menggemparkan dunia otomotif kala itu. Ia berhasil membuat mesin dengan menggunakan bahan bakar air yang ramah lingkungan. Namun karena hasil temuannya itu, Stanley justru mendapatkan berbagai kecaman dan penolakan dari berbagai pihak. Dan yang lebih anehnya lagi, bukannya mendapatkan penghargaan atau pujian, Stanley justru ditemukan meninggal pada tanggal 21 Maret 1998 di sebuah restoran. Bagaimana menurut kalian?